¡Agata! ¡Agata! Contesta, por favor, contesta. Eva, mi amor, escúchame, te necesito, por favor. Necesito que vengas conmigo. Yo sé que lo hacías todo por interés, pero al menos podía sentir tu cariño, tu amor, a través de tus besos, de tus caricias, mi amor. Todo lo que me has dado, yo sé que lo hacías por dinero, pero incluso eso era mucho más real que todo lo que Agatha me ha dado en todo este tiempo. Por favor, Eva, te lo pido. Te necesito. Te necesito, Eva. Por favor, vuelve. ¡Ah! Necesito, Eva, por favor, vuelve. Ay, pobre mi Manuelito. Parece que sí le está pasando muy mal. En el fondo le tengo cariño. ¿Qué hago? ¿Le contesto o no le contesto? Lo siento, Manuel. No puedo contestarte. No puedo retroceder. No pienso volver contigo nunca más. Nunca más. Manuel, el doctor Ramírez te está esperando. Ven, siéntate. Buenas noches, señor Soto. Ya tengo todo listo. Buenas noches, doctor. Disculpe, estaba atendiendo unos asuntos de mi campaña en la alcaldía de Lima. Pero yo estoy aquí. Bueno, acá tengo ya el contrato de traspaso de la propiedad. Bueno, de las propiedades, porque son varias. No se preocupe, señor Ramírez. Él es mi esposo. Estamos al tanto de todo. ¿No es cierto, Manuel? ¿Tú sabes cómo es todo? Por supuesto, mi amor. Ya lo sé todo. Bueno, hay que firmar. Ya no hay nada más que hablar. Gracias. Me dan un momento, por favor. ¿Qué tanto lees, Manuel? Ya hemos hablado de esto. Ya estamos de acuerdo en esto, en que es lo mejor para nosotros, ¿no? Lo mejor. ¿Mejor para quién, Agatha? ¿Qué tonterías estás diciendo, Manuel? Tú y yo ya habíamos hablado de esto y habíamos quedado en algo, ¿no? Sí. Sí, mi amor. Señores, eso sería todo de mi parte. Mañana a primera hora ya me encargo yo de formalizar e inscribir estos documentos. Muchas gracias, doctor. Lo acompaño. Permiso, buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Mi amor, hemos hecho lo mejor que podíamos hacer. Claro, Agatha. Ha sido lo mejor. Ahora me voy a descansar. Claro, claro, anda. Ya te voy a llevar tu tecito. No. No, gracias. No te preocupes. No quiero nada. Solamente quiero dormir.
Buenas noches, mi amor. Maldita sea. Solo falta una dosis. Una dosis, Manuel. Para que te despidas de este mundo. Eva. Evita, mi amor. Gracias por venir. Agradecele a Pedronilo, que fue el quien me convenció. Que si no... Eva, yo quiero disculparme contigo por lo mal que te he tratado. He sido muy injusto. Tú, que siempre me has tratado bien, que has... Perdóname, por favor. Perdóname. Ay, Manuel, ya, no me palabres. ¿Sí? Que digas lo que digas, de nada va a servir. Yo ya no quiero ser tu amante. No, no, pero es que... Yo no quiero que tú seas mi amante. ¿Y entonces qué quieres? Yo quiero que... Quiero que huyamos juntos, Eva. ¿Qué dices, mi amor? Sí. Vámonos. Pero tu esposa y la alcaldía? Al diablo con eso. Ya no me importa. Yo solamente había postulado a la alcaldía de Lima para sorprender a Ágata, para que ella me vea más grande, más importante, pero nada de eso tiene sentido ahora para mí. Por favor, Eva, vámonos. Tengo todo el dinero que necesitamos. ¿Qué dices, Eva? ¿Nos olvidamos de todos? Vamos a vivir la vida. Muy bonito todo lo que cuentas, Manuel. Pero hay un problema. Yo no te quiero. Te tengo algo de cariño, es verdad, no lo voy a negar. Tienes tus cositas buenas, pero ahí nomás. Eva, escúchame, eso no es ningún problema. Yo creo que con el tiempo tú me puedes llegar a querer de verdad, pero... Te lo pido, por favor. No vas a tener que preocuparte por nada más, por favor, Eva. Quieres comprarme amor. Pero eso no es amor sincero, no es amor real. No, claro que sí. Por el amor de Dios, tú eres lo más real y lo más sincero que he tenido en mi vida. ¿Qué pasó? ¿Estás bien? Ah. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Estás bien? No, tranquila, tranquila. ¿Seguro? Sí, no pasa nada. Solamente un pequeño dolor. Eva, por favor. Yo te voy a dar todo lo que necesitas. Ay, Manuel. Te lo pido, por favor. No tengo a nadie más. Ven conmigo. No te vas a tener que preocupar por nada más en la vida. Tú vas a ser mi reina. Está bien, Manuel. Me voy contigo. Gracias. Gracias, mi Evita. Gracias. No te vas a arrepentir. Te voy a dar todo lo que mereces. Eso y más. Vamos a ser felices. Vamos a estar juntos y felices.